Ég ætla kannski að byrja á því að segja frá því að ég núna nýorðinn aftur í atvinnu og starfsmaður kjara tölfræðinefndar sem reyndar notar mikið launavísitöluna. Ég ætti kannski að bæta því líka við að kjara tölfræðinefndin hefur ekkert með það að gera. Ég stend hér og var ekkert að ýta á mig með það. Þannig ég bara hér alveg af sjálfsögum. Það kannski stjórnir því eða ekki, næst að glæra. Kannski aðeins að líta aftur tilbaka. Það er þessa dagana menn að setja fram gagnrýni á launavísitöluna eða kannski öllu heldur fullyrðingar það að hún sé að ofmeta eins og segir þetta í titlinum. Það var slík umræða í gangi fyrir 8 árum cirka og ég held að það hafi byrjað með Hannesi Sigurðssyni sem var hjá Samtökum atvinnulífsins og hann setti fram fullyrðingar það að launavísitalan ofmæti og hér hann að vísa í samanburð við launabreytingar hjá sölu og afgreiðslu fólki sem hafi hækkað 38% á 11 ára tímabili umfram það sem að launavísitalan hafi hækkað 38% og heldur umfram það sem að þessi fólks hafi hækkað. Það sé 0,7% á ári sem að þetta muni. Og stjórnvöld brugðust hækkaði það við. Það var skiptum að það var nefnd. Það var fenginn erlendur sérfræðingur og þessi aðilar skiluðu sínum niðurstöðum cirka 1 ári eftir að Hannes var búinn að setja fram þessar ábendingar. Og næstu glærum. Nú, umræðan eins og hún hefur verið í dag svolítið finnst mér ruglingsleg. Hér tilvitnun í ályktun fjármálaráðs sem nýútkomin sem að segja að launavísitala. Það er eitthvað má ætla að samhenginu að þessi að tala launavísitala Hagstofunnar hefur tillit til að hækka hraðar en almenn launaþróun. Það er ekkert sagt það hvað sé miðað við varðandi almenna launaþróun. Það hlýtur að vera einhver launavísitala. Og meðal annars vegna samsetningar áhrifa. Venjulegast launaþróun eða sem sagt þessi fullyrðing að þá kemur hér inn meðallaun, laun á vinnustund með einhverjum hætti. Og ég er vísað í samsetningaráhrif. Samsetningaráhrif eru á meðallaun. Ef að hálaunin hækka tiltölulega mikið, eða fjölgar í hópi þeirra sem eru með hálaun, þá hækkar meðaltalið. Ef það fjölgar hjá þeim sem hafa láglaun, þá lækkar meðaltalið. Þar af leiðandi þá hafa samsetningsáhrif ýmist þau áhrif að hækka þá launavísitölu sem eru búin til úr meðallaunum meira eða minna heldur en launavísitölu Hagstofunnar sem er sérstaklega hönnuð til þess að taka þessi samsetningaráhrif í burtu. Sama er gert náttúrulega með vísitölu neysluverðs. Það er haldið sama vörukarfa í 2 tímabil og það er notað til þess að fá áætlun það hvernig vöruverð almennt talið að breytast. Auðvitað væri það rangt að vera að setja
meðaltal mismunandi vörukarfa og ætla sér að með einhverjum hætti að fá út almennt verðlag í þeim mælingum. En að þessu sögðu að þá skulum við líka vera alveg klára því að svona verðvísitölur ekki svakalega nákvæmar, jafnvel ekki þó að séu bundnar í lög eins og launavísitala Hagstofunnar. Hún ekkert betri af því og ég ekkert að segja það að hún sé rétt, en það getur verið að hún sé samt réttasta mæling og það sem Hagstofan að reyna að gera. En hún getur líka verið skemmt og verðvísitölur, neysluverðsvísitala, þetta fræg skýrsla, rúmlega 30 ára gömul, skýrslan verðvísitölu neysluverðs í Bandaríkjunum sem að sagði að það væri ofmat að ræða sem að næmi rúmlega 1%. Og þetta ekki bara það spurningin það að það sé ofmat varðandi að vísitala verðlagsins ofmetin. Þetta þýðir náttúrulega líka að við erum með vanmat á kaupmætti launa. Þetta þýðir að við erum sennilega líka með þá í þessum tilfelli vanmat á hagvexti í Bandaríkjunum. Vegna þess að einkaneyslan náttúrulega rosalega stór partur af þessu og ef við erum að vanmeta þá ofmeta verðþáttinn, að þá erum við að vanmeta magnþáttinn sem að þá hagvöxtunum eða landsfólkinu sem þessu byrjus. Nú, bara í endan, að því að ég kendi þetta hérna einu sinni að þá náttúrulega grunnársvegin vísitala sem að þá tekur ekki tillit til þess hvernig fólk bregst við eða þessum fyrirtæki, því hvernig hlutfallslega verðin breytast, að hún hefur til til ofmats og eiga með náttúrulega taka líka með Dróngásveginni og fara síðan í vegi meðaltal og það heitir fyrstu vísitala. En við sleppum þessu áfram. Hérna eru niðurstöðurnar úr þessari könnun, úr þessum skýrslum og þessari sérstöku skýrslu þessa erlenda vísitölu sérfræðings Kim Si-Sang, eða svo heitir. Ég veit ekki hvort þetta rétt úr í framfjóðum en ég gef mér besta. Jú, niðurstaðan launavísitalan traust og það síðan sérstaklega tekið fram að útreikningur sem að byggist á meðaltölum þar sem að samsetningsbreytingar fá að hafa áhrif líka ekki góð aðferð fyrir verðvísitölu. Nú, það hins vegar bent á einn veikleika í þessari aðferðafræði Hagstofunnar með launavísitöluna og í grófum dráttum að þetta er paraður samanburður, ég fer í gegnum þetta líka meira kannski á eftir, þetta er paraður samanburður þannig að það er bara teknir með einstaklingar sem eru með laun hjá sama atvinnurekanda í 2 tímabil. Það er þá 12 mánuði sem ríkjandi. Nú, það eru hugsanlegt að í þeim samanburði sé ekki nægilega gaumur gefin að einhverjum þeim breytingum sem kunna verða á þjálfun, á menntun sem að kannski leiðir til launahækkana og það er sem sagt bara starfsaldurshækkanir. Starfsaldurshækkanir. Já. Það er fólk hækkar í launum þó að hafa ekki lært neitt. Já.
síðan svo sem hækkar ekki starfsaldur. Og já, ég meina, það í þessu, og sjáum við að því að mikil áhersla verður á þetta og reyna út frá því hvernig þessi þjálfunarfaktor ég er að nota bara aldur og starfsaldur að reyna með einhverjum aðhaldsgreiningum að áætla fyrir þessu og síðan þurfum við eitthvað varandi menntunarþátt og reyna að taka út þann þátt sem tilheyrir með einhverjum hætti þessum þáttum. Það er rétt ef það er ekkert slíkt á baki þá er þetta bara launahækkun. Það gæti verið eitthvað sem breytist í að menn væri að búa til kerfi sem ætti að virka jákvætt á vinnumóralinn, svona eitthvað áttur að við efficiency waste theory, afkasta launakenningin. Getur líka endurspeglað gæðabreytinguna sem að verður til við að starfsmaðurinn læri betur að vinna starfið eftir því sem er lengur í starfi. Þannig að starfsaldurshækkanirnir eru á einhverju leyti með það í huga að eflaust ofbæta það. Ég ætla að segja ykkur bara eftir svona alfarsgreiningarformúlum, þetta bara eigina. Það er eftir þessu. Sko, það er eina tillögur þessar síslangs til hagstöðunar að leiðrétta fyrir þessu vegna þessar kerfisbundnu hækkanir af þessum toga leiði til ógæðs. Svo hér hann gefur lítið fyrir það að Hagstofan hafi gert einhverja útreikninga á því hvaða umfang væri á þessum hækkunum og fann út að það væri lítil hækkun per mánuð og hann bendir að það náttúrulega er lítið per mánuð að það getur að safnast saman og það stórlega skekkjur þegar í lengri tíma er litið. En þess að við eigum að líta fram þessum að fá góða verðvísitölu, þá lítum við fram hjá þeim samsetningsbreytingum reynum að halda því föstu hvað við erum að mæla sem verð en ekki sem magn og síðan er hérna ákveðin leikleiki og kannski förum aðeins í að með hérna þetta bara er beint upp úr skýrslunni og svo að hér er áminning sem ég held að þetta bara mjög mikilvæg að láttu sig á. Ég er ekki vissum að séu búin að svona praktísera það alveg að undanförnu að þess að ef þú ert með verðvísitölu þá skekkja í henni sem að ómaðskekkja að þá samsvarandi vanmætti magninu ef þú leiðréttir fyrir ómaðtinu í verðvísitölunni að hækkunum það að þá þarf að gera samsvarandi breytingu í þeirri magnmælingu sem að þú ert með. Nú, þetta hefur áhrif ef þú ert með launavísitölu, ef þú breytir verðvísitölunni til lækkunar vegna þess að þú kemur við sjá það að það hefur verið ofmat í henni að þá þarftu með samsvarandi magnvísitölu að fá út aukningu þar og náttúrulega magnvísitalan á móti launavísitölunni er einhvers konar vegið meðaltal af vinnutíma. Það er ekki þægileg formúla til að vinna með en þetta samband á milli magns og verðs í það hangi saman með þessum hætti. Það er mjög mikilvægt. Og þetta er atriði sem ég er búin að fara í gegnum og hérna kemur reyndar upp hér aftur. Við erum með eitthvað verðmæti, það er summan af ótal nýgum eplum og appelsínum
meistaravinnu og nemavinnu og sérfræðingsvinnu og svo framvegis og við ætlum út af það gengur reikniæfingin að búa til verðvísitölu og magnvísitölu og við ætlum náttúrulega að hafa það þannig að þessi heildar verðvísitala og heildar magnvísitala gerir það sama eins og þetta að við fáum út verðmæti hlutana. Þetta geta verið vittur í verðmæti hlutana en það breytir ekki því. Þetta það verkefni sem við setjum og nú ef við reiknum út verðvísitöluna fyrst þá kemur magnvísitala nóg feitt og síðan þá svarandi fyrir hérna. Það ef við byrjum með magnvísitölu þá fáum við verðvísitöluna óbreytta. Við gætum alveg að hugsa okkur það að Hagstofan reiknaði út einhvers konar vegið meðaltal af vinnustundum. Það var ekki verið að leggja saman holt og bolta alls konar vinnu og bara fundin fjöldin af vinnustundum allra og heldur sem sagt væri verið að vega og meta sem sagt vinnustundir, kannski með launatölu, getur verið með laun fólksins 2 tímur og reikna þannig út heildarmagn vegið og fundið þannig breytingu á magninu og þegar það væri búið með það að það væri einhvers konar bara vegið reikna vinnustundir þá fengir við verðvísitöluna óbreytt. Hérna, já, þessi búin að fara í þetta, hérna, þetta er líka svona, verður hérna fræga vísitölu varðandi húsnæðisverð, þar sem svona eins og paraða launavísitalan Hagstofunni með launavísitöluna geysir húsnæðisvísitalan þá ekki verið að reikna fermetraverð og skipta upp í svæði og tegundir húsnæðis og svo framvegis heldur þeir taka bara íbúðir eru búnir að seljast. Það þarf að vera búið að selja það einu sinni þannig að áhrifin á nýjar íbúðir kom ekki með. Það einhver skekka í því en þeir eru fyrst og fremst að hugsa það að með þessa mjög svo ósamstæðu vöru sem að húsnæðið að ná inn eins mikill í þess að vera að bera saman epli og epli og appelsínur og appelsínur ekki epli og appelsínur. Nú, ég velti þetta hérna upp hvort að launavísitalan hugsanlega vanmeti þessar launahækkanir í og með því að þeir sem að fara á milli fyrirtækja og starfsgreina kannski vegna þess að þeim bjóðast laun á nýja staðnum að þeir eru ekki með í para úrtækinu. May I interrupt just 1 second? Maybe I misunderstood, but I want to point out that in Launavísitala what is clear are not individuals, but jobs. So it's not individual in 2 time points, but the same very job with the same very characteristics are there. So it's not the guy who gets old. Although the job might have a guy who stays there for a while, you're perfectly right. And it can happen that it stays there for a number of years. So the item gets old, just like, other items in CPI, but it's a job. But it is not
You say the individual. It's the job. Jobs are paired in successive 2 points in time, with all that comes with it. So identical jobs, so you are in a scheme, you know, like in the salary scheme, you are placed in a grid somewhere, in a cell. That's the thing that you compare. That made clear some things in my mind, but I would still think that my statement here, that I agree with everything. An individual definitely. moves, he may have the same job, same He will task, still make progress. but he is offered a better salary in another firm, and that increase in his salary is not measured by the That's another issue. That's just like in the CPI when the person moves from one thing to another. I agree with it. Excellent. Má ég byrja að vísa að kynna sig? Að ég sé að margir í hérna kvísla hver Violetta, og kynna þig. My name is Violetta, yes, I'm from Astova, Island. Sorry for this, because I sometimes Violetta segðu aðeins frá starfsmaður Hagstofunnar. Hún starfsmaður Hagstofunnar og vinnur við aldraðfræði. Og þarna, Sam. Vinnur með aldraðfræði sérfræðingur. Okay, þú skilur bara gott og ég nefnir að fara hérna í þjóðarsvíkan Seðlabankans og við erum með laun og launatengt gjöld í framleiðslureikningum Hagstofunnar. Nú, við tökum burtu hérna launatengtu gjöldin, fáum þá greiddu launin, þetta er eitthvað áættu stærð. Það er ekki ágreiningur á milli Seðlabanka og Hagstofunnar þetta, það komur nokkuð við sömu tölum. Og síðan þegar þetta þá fáum við launavísitölu með því að beina með fjölda vinnustunda og það er mismunur á milli Seðlabankans og Hagstofunnar. Ef þið farið í heimasíðu Seðlabankans og flettið upp í gagnagrunni QM sem er styrktur með peningamálum hérna, þá hér fyrir þessa stærð önnur tala heldur en á heimasíðu Hagstofunnar fyrir fjölda vinnustunda. Þetta er við hliðin á framleiðandi töflunum þeirra. Þetta er hjá þeim sú tala sem þið nota við framleiðnútreikningin, en hér er verið að rána fyrir þá launin og þetta er það tvær launavísitölur, ekki færi fyrir þá launavísitöluna með stórverði að þá náttúrulega gefur hún þennan mælikvarða á launa, þetta launavísitöluna, er þessum launavísitöluna og við þurfum að fara í útreikninga til að fá þessa magnvísitölu sem er á bakvið þessa launavísitölu á næstu laun. Og það koma mjög mismunandi hlutir út. Það hér er sem sagt 2008 játt og 100 og þetta er vístölu vinnumagsins og við sjáum það að frá 2008 að þá fjöldi vinnustunda sem Seðlabankanum að vaxa mikið hraðar heldur en fjöldi vinnustunda samkvæmt Hagstofunni. Og vona það að menn setja þetta og fáum fækkun mitt af þessum stærðum. En síðan þessi vísitala, magnvísitala sem leiðir að launavísitölunni, að hún hvergi nema hér. Þetta er gríðarlegur munur. Þetta er gríðarlegur munur og óþægilega stór. En
sem sagt á milli Hagstofunnar og Seðlabankans held ég að hljóta eiga að vera til leiðir til þess að finna út hvað sé best og með samvinnu að vera bara með það sem sé best í þessu. En svo ætti að vera náttúrulega tala Hagstofunnar. Ég svona hallast á þess að vera sérfræðingur í þessu. Hvernig er ekki til? Jú, ég er svo sérfræðingur í þessu náttúrulega fyrir Seðlabankavísindum. En það var áður en að Hagstofan bjóða þetta til. En svo þetta er mikill munur. En ég má spyrja þinna prófessor hérna við hagfræði, en að þetta væntanlega fyrst og fremst út af bara atvinnu þáttöku, af því að á þessum sama tíma hafa, er það ekki samkvæmt Eurostat og svona actual hours worked minnkað? Ég veit það ekki sko. Ég veit að þessi tala Seðlabankans búin til með því að það í töflum hjá Hagstofunni þar sem stendur fjöldi starfandi. Svo annar dálkur í töflunni sem heitir meðalfjöldi vinnustunda á viku og þessar stærðir voru bara margfaldar saman og þannig vísitala vinnustundana fundin hjá Seðlabankann. Ég held að Hagstofan sé með sína mælingar og uppfæri eitthvað eftir atvinnugreinum áætla hvað er með stórt úttaka kafla og hvaða stórt úttaka kafla og þetta blása upp eða þess að bara margfalda með einhver stærð sem að bjóð til þá áætlaða heild fyrir viðkomandi atvinnugrein eða væri úttaka og dekkar ekki allt að þarftu eitthvað svoleiðis til þess að búa til þessi fylla inn í myndinu. Er appelsínugula vinnumarknaður þjóðarsækning? Appelsínugula línan má fá. Þetta er það sem er í þessum framleiðin í töflum með þess að fylg. Já, þjóðarsækningar. Já, vinnumarknaður. Eru næsta? Ok, var ekki mitt á milli, já? Já, minnst á milli. En allavega til það að hvenær önnur er að fara hraðar þetta en hinn, að það var kannski hlægilegast að taka bara hlutfallið og hér fáum við þetta svolítið skringilega hérna fram að bankakreppunni, fjármálakreppunni, að þá meðalaunin að vaxa hraðar heldur launavísitalan. Og hér eftir það er stórt stökk uppbóðið auðvitað 2008 og síðan heldur launavísitalan áfram að vaxa hraðar heldur meðalaunin hvort heldur sem er á mælikvarða Hagstofunnar eða á mælikvarða Seðlabankans. Nú, ég held að þetta hopp hérna upp á við sé tvímælalaust vegna þess að við erum að fá hrun í háu tekjum í bankahruninu 2008. Þannig að vægi hárra launa, fjöldi þeirra sem erum að hálaun, hann minnkar mikið og við það lækka meðalaunin miðað við launavísitalu. Ég held að það hljóti að vera ástæða hér. Stór partur af því. Svo var ég eitthvað að reyna að velka fyrir mér hvað væri hugsanlega að gera til að setja og til dæmis að tengja þá vöxtinn í ferðaþjónustunni og það ætti þá að
vöxtur sem leiðir til þess að vægi þeirra sem eru með lægri laun vex sem að aftur náttúrulega minnka meðallaunin hér en launavísitalan heldur nú samsæðingsbreytingunum burtu eða þannig að það fasta dreifingar á milli tímabila. Mér fannst það ekki vera alveg að stemma en ég svo sem ekki mjög miklum tíma í þetta. Og það er náttúrulega hugsanlegt að sé aðrir þættir. Ja, dat er voor in de verkeer, ik heb professor i deeltene. Það var þetta 2008 að ég rak augun í það fyrir náttúrulega að ég veit ekki þessi lína hagstofunnar notuð þessi tímaröðum heildarvinnustundir. Sko bara annars vegar sú röð. Já, það kom fram sko að það umtalsverð hækkun á fjölgun árið 2008. En hins vegar notuðu þau sömu stofnuna þar að segja fjöldarstarfandi náttúrulega vinnustundum og þá kemur miklu minni breyting fram sko. Eitthvað 1% eitthvað svoleiðis árið 2008. En þetta mun meira þarna og ég svona spurði hagstofuna kannski við þetta. Það ákveðið missaman. Ég verið fyrir þetta feldur okkur saman. Besta ár. En 2008 skeið sér svo búið. Ég hef ekki sagt að ég veit þannig að ef það er einhver frá hagstofun sem veit meira. Já, það er ég spyrja út í hvert vegna að þetta misræmi kemur fram þarna sem það umhverfisvert. En það var hagstofunni? Já, það komst ekki tímaræði hagstofunni. Så jeg tog málið. It's a blend of, it is a question and a comment. Yeah, I didn't get it for the question. There are two types of theories from Hagstofunni. One way is to multiply the number of hours, number of and the other one is the total number of hours. And used to be there's a pretty good balance. Ekki einu mynd hérna, ég held að það hoppa yfir einu mynd, þetta ekki bakka. Substantive increase where the automatically. That is my comment. And then the question. No, I want to say. Ef ég má, ég þetta ég ætla bara að segja ég hjá hagstofunni búin að vinna þar í 1,5 mánuð. Ég ætla bara að segja að þetta náttúrulega, það eru mismunandi gagnaheimildir og þetta þegar við erum alltaf að tala fjöldastarfandi sínu tíma, það eru vinnumarkaðsrannsóknum þessum fólk og það spurt. Og síðan Hagstofan að nota gögn úr launarannsókninni, þar sem við fáum líka vinnutíma og laun og síðan skráargögn. Þannig að það verða að vinna þegar að búið til vinnumarkmið þá frá aðra heimildir. En við erum ekki með vinnutíma sérfræðinginn hérna, þannig að ég held að við bara tökum niður það sem við erum að segja og getum bara, ég veit ekki, við erum engin frekari komment, en þetta eru mjög ólíkar heimildir. Og bara svo við vitið til þess að vinnumarkaðsrannsóknina að þá voru mjög slæm svörin frá erlendu vinnuafli. Þangað til bara núna á síðasta árið þegar var fundin leið til að ná til þeirra og það bara stórbatna núna tölurnar fyrir vinnumarkaðinn í heild eins og við getum ímyndað fyrir að þetta er svo stór hluti af vinnumarkaðinn. Jú, þetta er góður fyrirlestur. Haltu áfram í megin fyrir þessar annars. Var hérna ein mynd kannski sem var fróðleg finnst mér. Bæði fróðleg vegna þess að þetta er vísitala raunlauna og það er Seðlabankinn, Hagstofan og launavísitalan og það er aftur svona óþægilega stór munur jafnvel á milli Hagstofunnar ef við segjum að það sé réttara og launavísitalunar. Og það sem að síðan er hér, þessi dalur fyrir að svolítið sögurnar og mér fyrir valið alveg hvaða launahækkun þeir vilja fá ef þeir vilja fá stóra launahækkun. Það er byrja hefur þessu dans. Og fyrir að sér það með framleiðina sem er hér
og langt mesta framleiðin með magni sem að tilheyrir yfirlýstinni og minnsta framleiðin brot í húmenn að það allra tilheyrir því að það líka minnsta launa hækkunin þar. Fyrir ekki verið þetta framleiðinni á vinnustund eða? Framleiðinni á vinnustund í þessum hagstofa seðlabankatilfellinu er svo óbein markvísitala vinnustund með einhvers konar vegið meðaltal og tilheyrir þá launavísitölunni sem vísitölu og þess að ég er alveg 100% vissu er að aðferðafræðilega þá eiga mér ekki að gera það sem að það er eitt þetta með það eitthvað tímabil það er svo því þú getur sagt að þú gerir rétt en þú kannski gefur ekki rétt að mynd en hins vegar ef þú ert með launin samkvæmt launavísitölunni og síðan framleiðin og samkvæmt hagstofunni þá er þetta að gera aðferðafræðilega rangan hlut. Þú ert að bera saman stærðir sem eru búnar til með mismunandi skilgreiningu á því hvað þess vera vinnur magn í útreikningum og stærðum sem að heifa saman. En það er ekki búin að samfara hagstofunni það að hún eiga að setja eitt svona skilningar rauða til að vara fólk við að gera þetta ekki en það er mjög eðlilegt að þú farir í þá vísitölu farið í þá vísitölu launa sem að mest er í umræðinu sem að heitir launavísitala og að þú farir í þá framleiðnimælingu sem að mest er í umræðinu sem er þá þessi framleiðni mæling hagstofunnar þar sem að deilt er með fjölda vinnustunda og er sem sagt að gefa minni framleiðni heldur það sem að tilheyrir henni eiginu framleiðni launavísitala Þessi var komin í það og ég staldraði þetta þetta eru sjáum við hérna mismunum á milli þess sem var að gerast fyrir 2007 og því sem var að gerast eftir 2007 að launavísitölu vöxturinn í magninu er mestur hjá fyrir hrunið en minnstur eftir hrunið. Er þetta árulega breytingar? Árulega breytingar með þetta? Þetta er meðal breytingar árulega tímabil og enda í hér í ástbreytingum og mögulegar -7,7 það er eitthvað aflúning sem gerir það -7,8 ef því bara standa. Þetta er alveg ótrúlega tala fyrir 2024 og bara en það er dreift yfir. Þetta er Seðlabankatalan. Þessi tala -2,3% er líka náttúrulega mikil lækkun á framleiðinni á árinu 2024. Einn spurningina, já bara kommenta á hana -4,8. Þetta er að því að það spíralaðist upp í aftakan í vinnumarkaðsrannsókninni. Alveg frekar skiljaðan en hann, það kannski það gekkjum og það allir því að þú færð þetta. Þetta er Seðlabanka skil. Já, aftakan fór bara upp í eitthvað sem er aldrei sést áður. Ok, alltaf það. Það er ekki til dæmis sem er að vera. Sigurður. Já. Það koma af einni síðu skýrslu fjárhagsráðsnefndar. Þetta er þess að greining á launum og er fyrir maí 2005 og var yfir vestur. Já. Og ég gerði þess að bara smá æfingu að prófa
fá einhver tilfinningu fyrir því hvað stærðagráður á hlutum og ímyndaði mér það að ég bakkaði 1 ár frá eða einhver tími frá þessu og skipti bara vogina færði þessa láglauna þessa niður og hálauna upp og þá náttúrulega fæ ég reikningu hér í láglaunum sem ég svo hér á milli og minnkur hér í hálaunum þetta lefði þessum með hæstulaunina með sama hæstulaunin hér og svo reiknaði ég bara ég gaf mér það að hækkunin og launum væri 10% og svo reiknaði ég bara út hvernig vogabreytingin hefði áhrif á meðalaunin og þá fæ ég að meðalaunin segja mér vegna þá sem ég skriði þetta hækkunin 8,3 og ég veit rétt að hækkunin 10% og vonandi hefði ég vunnið vísitalanum náð því réttilega en ég veit ekki hvort að það að færa svona til 5% á milli láglauna og hálauna stórt eða lítið það gerir ekki stórt í því að útskýra þann mikla mun á þróun meðalauna og launavísitölu eftir bankahrunið. Þessi munur hér leggst á 1,8% áram, já. Og hér kannski svolítið varðandi þennan með parasamanburðinn að þá getur við ímyndað okkur að við værum með sem sagt hagkerfi hérna þar sem að fólk í A-ár og það einn starfsaldurshækkun í þessu það 30% launahækkun og starfsaldurshækkun upp á 5% og síðan eftir töluðar fyrir þá árgangana og ég myndi bara allir sín eins árgangarnir er stórir ekkert að vera að flækja þetta og svo reiknar við bara út meðalaunin venjulegan aldur fáum náttúrulega út að það er að hækka 3% samkvæmt meðaltalinu en það sem að gerist í parasamanburðinum þá þetta þeir sem er að byrja út af því að þeir hafa ekkert samanburð við tímabili þar undan þá voru þeir ekki vinnu. Svo fyrsta skipti sem koma inn að þá er þeir að hækka 3% og síðan hann árið þá er það starfsaldurshækkun sem bætist við og það hér áfram og ef þið reiknum vegið Törnqvist meðaltal fyrir þessar breytingar að þá fáum við út ofnmargt 4% verður hér í þessum tölulega dæmi meðan að rétta breytingin sem að það læri blíða til þannig að meðalaunin það er ekki stafsynnsbreytingar en meðalaunin eru bara mæla hækkunina rétt en það er 3%. Fyrir hérna, varst þú ekki að segja áðan víðulega að það væri horft á starfið en ekki mannin, þannig að það væri, þannig að ef það kemur nýr maður inn í gamalt starf, þá ættum við að sjá og hann er ekki með hennar starfsaldur. It's another item. So an item, like in the elementary item, pricing the base, the smallest unit, the item, yes, and the item is the job, so which is composed of comparing various things or combining various information. There is a new
newcomer in the job. Yeah, that's he a new will item. stay in the He's a new company. item all of a sudden. I mean, if you get, depends on the characteristics. I mean, the job needs to be defined in many ways, not only by just the position there, by all attributes that define the job in that place. So you need not only the person, but also what he does and how he does it and at what level he works, something like that. So there's a grid in the search something that decides how you pay the person. You have to combine this information to get a image. So yeah. But if I can comment this, you commented a bit on this. We did also a comparison, and it's wonderful that you open this problem and you share with us, and maybe we can also share. You will also publish some papers about it. And we checked also the well-known differences between what happens when you use different types of index numbers, different types of top index and elementary index. And what you are talking here, one of the indices you are comparing is an average earning type of index, where you do some averages. And this has great advantages, but also great disadvantages, as you might know better than I do also. So there are many solutions to this problem, and that is why I'm very happy to see people comparing and discussing. I mean, the solution is not unique. Each of them has advantages and disadvantages, definitely. Okay. I mean, Vil ég það tröflun? Ok, næsta Klara. Þetta bara formúlurnar eða ég reikna þetta, en þetta í skýrslunum C-chance sem svolítið erfiðari, hann almennara tilfelli þannig en hann reyndar, eins og ég hérna, með starfsmann, þetta einstaklingur í K sem þá í einhverju grunnsellu eða grunneiningu í útreikningum þar sem verður að para saman. Þetta ekki þá að vera þannig. En það bara verður þessi venjulega breyting milli meðaltala, og bara hér þetta geometrist meðaltals, eða ekki aritmetist. Og það hægt að skipta því eins og síðan fyrir sem að verða reiknastæri formúlum þetta er Blomqvist áhrifbreytinga í vonum og áhrifi þess að það koma innáttulega einhverjir í byrjun sem að eru að hafa áhrif á meðaltalið en ekki komið inn í paradísarandurinn, og svo einhverjir sem að detta út í lokin vegna þess að þeir eru að hætta voru með á árinu á undan en ekki með í árinu sem að líða eða mánuðinum. En svo ekki standa við þetta árum bara, og hér bara þá útreikningurinn fljótt þetta gerðvíslega fyrir að grafa þetta hér upp, ekki þessu dæmi gegn þetta, en við ekki svona prófa eitthvað opinberir starfsmenn þá svo starfsaldurshægsan og þeir vinna í 46 ár og það er hækkaðurinn 3%, ég veit það, og þá er stundum bara hvernig þessi starfsaldurshækkun hefur áhrif á þessa mismunandi mælikvarða. Hér virkar meðalvinnin rétt gefur þessi 3%, en starfsaldurshækkanirnar gefa ofmat upp á 0,7%. Þess að það verða 3,7% hækkun. Þetta hækkun er bara tímabili, meðan að það sem við vorum að fara í gegnum varðandi samsetningsbreytingar, láglaunin fjölgaði í þeim hópi að þá væri náttúrulega bara áhrif af þeirri samsetningsbreytingu, en hún rúlar ekkert áfram á tímabilinu þar eftir. Þetta rúlar áfram á tímabili sem að þetta á við. Hvort þetta á við í þessi mæli eða hvernig það er, það fór ég ekki segja. Áfram.
Nú, hér þessi aðferð sísjans varðandi það að reyna að taka út þessum benti á að væri svona hægt á að myndi leiða til ómat einhvers konar svona áhrif af einhverjum þeim hlutum sem að neitt til launahækkana sem að eru virkið yfir tíma og svo framvegis og ættu að flokkast sem magn frekar en verð. Einhverju sendur að námskeið og kemur tilbaka með meiri menntun og hæfileika til að sinna starfinu og þetta fær launahækkun og það á að meta þannig að þið séu að fá mann sem að skilar meira vinnumagni per 8 stundar vinnudag eða hvað sem við viljum meira við heldur en sá sem að fór á námskeið áður og fékk þessa menntun. Þannig að það ætti að vera magnþáttur og þá málið að taka það út úr launavísitölunni slík áhrif. Þetta er fyrst að reyna að meta þetta með einhverjum aðferðsgreiningum og svo verður fjallað eftir þess að þá launabreytingin fyrir starfsmannagjá á milli tímabilinu og TFS eins og það væri rétt þegar búið er að taka þetta bara breytingin á laununum eins og búið fyrir í könninni og svo er að draga frá þessa áætluðu þætti fyrir magnbreytingu sem hafa orðið á vinnutíma starfsskyldu þessa manns. Nú, þetta kemur þá aftur inn á þetta spurningin hvernig magn og verð hangir saman. Áfram. Nú, þetta er sem sagt bara eiginlega í lokinu við ekki búin kannski að segja flest að þessu niður þannig að nú hefur við bara Yeah, just 1 second. This is only one postpone. This is one comment. We did this, what Kim suggested. And this is extraordinarily important when we are talking about TV sets and houses. But what the guys in the CPI did not always point it out or calculate it while applying this hedonic model was that you have to be very careful with your model. Many models give you various responses. The model can change with time, you have to update it. And what you are doing when you are modeling like this, which is great, I'm all for modeling, is you are doing estimates of something. Therefore, you have confidence intervals around those. So when you will calculate a price index like this, you will have to show the confidence band of that price index. And the modern things nowadays do that. And we did calculate the width of this confidence interval, which includes fortunately, at least for some time, the ones that we calculated. So we deduced it's not a tragedy. Of course, our solution is not perfect. But this is not perfect either. It is a wonderful thing to think about modeling, but it has issues and one has to show them too. That's what I'm saying. So if you do an index based on hedonic models, wonderful, show the confidence interval. This happens nowadays in houses already, for example. Not wage effects, not too many countries do. Australia does like us, but exactly that same idea, not too many guys. But okay, sorry, yeah. But thank you for this again. Formúlurnar hann að gefa líka ekki pínur það einsinn í það þetta ekki öðru. Ég hægt að sjá það fyrir þetta erfitt að reyna aðgöngu þetta líka. Það áfram. Niðurstaða mín af þessu það sé mögulegt að vera líka norðveitur
ég myndi hallast að því að það væri rétt sem að nefndi á 2019 að þessi sjóði að segja að launavísitalan sé klálega betri heldur en þessi valkosti sem eitthvað svona meðalaun það sem ekki þekka fyrir þeim samsetningsbreytingum sem að launavísitalan að þekka fyrir. Nú, það í grunninum á launavísitalunni að þá parað í samanburðinum og tölvöld og það saman. En svo þegar þeir flokkar teknir saman og búið til heildarvísitalan þá notuð grunnársvegin vísitala eins og þetta vísital Vesturlands sem við vitum að með hættu á umætti út frá mögulegum svissunum á áhrifum breytinga í hlutfallslegum launum á hefðum aðila. Nú, ég þessi búinn að segja þitt. Nú, varðandi síðan þetta og því finnst mér að margir sem hafa verið að tjá sig launavísitöluna og svo sem mættu kynna sér það að það til mikið lesefni þetta frá þessum nefnd sísjá og síðan gaf Hagstofan út mjög ítarlegt aðferðafræði útgáfu af hagtíðendum 2018. There is one more paper, I would say, after Kim, which some of the things I mentioned, try to compare what happens with that or this, or what is better, what is worse, things like this, taking into account all this hedonic modeling, average earning index, comparing when one does grows, decreases, and things like that, depending, because they might show or capture various phenomena. So we try to improve it. But I think the story is not over, as you point out, absolutely. One might come with proposals, interesting things, maybe a new index type to complete, or I don't know. Rannsóknir sem að Víóletta að vísa heitir rannsókn á áhrifum starfsaldurs education and og menntunar á launavísitöluna. Og það var þess að hann var talinn á heimasíðu Hagstofunnar en við erum núna búin að setja linkinn á þar sem, ég veit hann alltaf verið en hann mjög erfitt að finna. Ég átti mjög erfitt með að finna hann. Þannig að við erum búin að færa núna undir vísitöluna með þessum pappírum. Þannig að það hægt að skoða þetta og confidence intervali sem að Víóletta var að vísa í, því miður þá inniheldur það 0. Þannig að það ekki hægt að útiloka að áhrifin sé engin. Because it was on the difference. But that's not enough. I mean, en þessi pappír var Dr. Kim, hann kom að því að lesa yfir pappírinn og tryggja að þetta væri það sem hann væri að biðja það vísaði hann í pappírinn. Þannig að núna þessi pappír minna falinn á vefhagstofunnar, hann undir bara ef þið farið í launavísitöluna. Það var bara gert í gær. But I wanted to point out this, I talk so much and I apologize for this, but actually I would have hoped that the conclusion is, please do a multilateral hedonic index, because that's much easier. It's much simpler to keep that as a production person. I think we have somebody, it's much easier to do that than the index mechanism as it is now. So that would be great, but it will not follow some conditions, some constraints, the law, and God knows what. However, we might consider adding a new index, competition experimental index. I don't know. Who knows? You can recommend that. I mean, tíminn búinn, Helgi, það Östuð þá? Östuð, Helgi dómum fyrir, var með Kjarlósund fyrir 40 árum og með hans með Hannesi og
og við vissum alveg að þess að faraði samanverður og hlúaði upp í skekkjum. Hún fæði gott nákvæmt mat á hækkunni en vissir hraða sambandið upprunalefið heldur en úrtaksskekkjum eins og héttur ykkur í gerðsum. Og vinnutímamælingin held ég að sé var þá, og eins og sé enn, meira minnaböld. Og við reyndum þá einhver 1980 að ræða einhverju danska vinnutíma sérfræðinga og þeir fara að fara í stimpil hvernig aðtöfna fólk inni mikið í allir vissu. Þessar hagstofur sem voru vinnutíma hafði lítið með raunverulega vinnutíma að gera og Guðmundur Gunnarsson, tölfræðikennari, sagði þess að þannig mælingar verður við þess að það er mjög óvandaðanlegar og reyndur. Og svo með launavísturuna að Tyrkland sem er mikið verðbólguland að það listu þetta með því að hafa sína launavístölu eitt starf og það púst með. Þannig ég veit ekki hvort það er ennþá fólk sem það var eitt að fara að laun púst og það var talið svoleiðis. Ég var einnig svona svipaði bíldum hjá kjararáðsnefnd þá það kom á til með svona heldónleikar fessum verð á 30 verkakall. Hvað kostar einn klukkuna 30 verkakall? Óskir, viltu segja eitthvað í lokin? Einhvern tíma fekk ég það inn í mín haus að þú hefði verið einn af þeim sem einleittir paraða samfélagi. Já, ég kunna forrita sko, ég hef það forrita fólkspeist að það sé valsa einstakling og þá sáum þessu kjararáðsnefnd að já, þá eru hækkanir sem mælum miklu nær því sem kjararáðsnefnd segja heldur í heilbrúning áfélaglæðinu og úrstæðskunni. Þannig að við gerum þetta svona og það spil styrkila og fengum stakkalega réttar tölur í hverjum samanbyrði en hins vegar eins og ég hef minnst ég held ég sendt þér að þá fjarlægistu upprunan paraðsamburði missir snáðsam kontaktið sinni verður skekkja hrúastu og svo skiptir þetta máli sem er með launfólk annað vinnur í lókaritmum og það skekkja lókaritmum að fólk svo vænt að gildi þeirra skekkju sér nú ef þú fer svo tilbaka að þá hrúar upp skekkjum með reglu vító sem margir fjármála Tíminn er búinn, við bara takkum kærlega fyrir.